amigos nuestros en Entérate Radio con el señor Paz Ochoa. Vamos poniéndole el sabor. Ay, qué noche tan sabrosa. ¡Suena rico! La toalla, mi hermano, no puedo más. Oye, sabor. Algo de música rosa. La que soy de Epifanio Flores hoy. ¡Qué rico mi sabor! Tírame la toalla, mi hermano, que no puedo más con esta sofocación, con esta incomodidad, con esta sofocación, con esta incomodidad. Tírame la toalla, mi hermano, la toalla. ¡Qué sabor! Y a toda la gente que sigue la transmisión en vivo, esa noche sabrosa, directamente desde Naucalpan, del centro de Naucalpan. ¡Qué rico, qué sabor! Con Gabriel Villasana y Carnalito allá en el molinito. Y gracias, saludos y buena suerte, dice Juan Gabriel Villasana, muy gracias. Y para mi hijo Alan Flores, para todos los colaboradores de Copen allá en el mundo, hasta Santa Mónica. ¿De qué? Para mis ahijados, vamos a un discoteca. Y como dice Familia Fuentes, como la cosa en el Entérate Radio hoy. Ante Adelina Muñoz. Para mis ahijados, Familia Fuentes, y su vaso un discoteca. Allá nos vemos el 1 de febrero, con la Chacona. El Salón La Fortaleza, abre sus puertas para todos ustedes. Y gente bailadora, en un programa súper especial, encabezado por Sonido Camarón. La presencia, la gente de los sonidos en Naucalpan. La voz que conquista Epifanio Flores. Oye, con el sonido Marruba, con Roliance Blanco, y Carnalito Iván Ivanov. Oye, con el sonido Mr. Jungla. Ese Sangre Sangre, saludos a otro periquito Junior de Naucalpan. Allá para la bellísima Belina, el Copa del Mundo para mi chamaco, el Canal Flores, mejor conocido como el Deco. Esta noche en chinga, échele ganas mi Deco, y le llama su papá. Agoniza y se va. Tírame la toalla, mi hermano, que yo no puedo más. Hasta ahí nada más, mis amigos. Continuamos hoy en esta gran super ocasión en Entérate Radio Naucalpan. Amigas y caballeros, hoy en esta gran super ocasión quiero saludar a mi canalito el Poppers. Un saludo para ese Poppers, compadre. Dice, ¿a qué horas? ¿A qué hora se conectaste? Desde que inició la transmisión eres uno de los primeros mencionados, carnal. A los carnales que siempre nos siguen y nos brindan su confianza y su apoyo. Mi canalito el Poppers, la bellísima Luisita.
amigos del Señor de los Ritmos y grandes amigos de un servidor Epifanio Flores, que esta noche se presenta en el Teatro Radio con su nuevo concepto. Así es de que vamos a bailar y a disfrutar, amigos nuestros, hoy en esta gran super ocasión. Un temita que tengo listo y preparado yo para todos ustedes. Es una cumbiecita que pues para mí es un himno y lo estaré proyectando y trabajando en este 2019. Este fue un grito de guerra con el cual nacimos con el Señor de los Ritmos y hoy estamos continuando adelante. Amigos nuestros, ustedes lo van a escuchar, a disfrutar y a bailar a través de la música sabrosa de Epifanio Flores, el rebelde de los sonidos en Naucalpan. Ya me escuchaste, a mí me encanta cómo inicia, amigos nuestros, con una lluvia de tambores bien sabrosos. La cumbia chévere, vamos a bailar sabroso, dice. Oye, qué sabores se ponen. Ándale para la chica de caramelo, para mi nuera, la bellísima Angélica Barrera, aquí en el Cope de Mundo Oye, qué sabor trompetas, para mi chaval Mauricio Flores, esa trompeta del sabor, con DJ Epifanio Flores. Vámonos gozando sabroso. Y en esta grabación súper especial, entera del Radio Naucalpan. Por eso me gustan todas, no importa de qué lugar, donde sea. Así se llama. Chévere que chévere. Oh. La culpa fue de Cristóbal, después que la descubrió. Yo también hubiera hecho, porque él me adelantó. Culpa maldito. Así se llama. Es para mi alcalde Raúl Rangel. Padre, tenga cuidado, no puede con él, Hasta allá no va colorada. porque al viene dañado, se acaba la bendición. Cuidadito. Vámonos gozando sabroso. Para la bellísima Socorro Mendiola. Hasta las puertas. Vámonos gozando sabroso. Para mi carnalito Don Miguel La Pesadilla. Tu sonido de Escobón y La Habana. ¿Y qué? Ándale con sabor. Fue de Cristóbal, después que la descubrió. Va a llegar rico. Era esto, Ritmo sabroso. adelantó. El grito de guerra de Epifanio Flores. ¡Ay, qué chévere! Padre, tenga cuidado, no puede con el bobo, porque al viene dañado, se acaba la bendición. Cuidadito. Vamos a gozarle con sabor. Ándale para ese Iván Duarte. Dice tío Fer. Te están saludando tu nieta Dana. El mejor sonido afro. Ándale con sabor. Vaya para el Gregorio Molina. Vaya para los Panzazuras de Teca. Con sabor reciban un saludo. Desde los sonidos en México. Epifanio Flores, la voz que conquista el barrio Naucalpan. Y próximamente brincando el charco allá. Pues vamos al tomo. Con el señor Osvaldo Laguna. ¿De qué? Haciendo los naves a Tiffany Salsa. Con Super Goten. Conquistador Latino. Y por supuesto los hermanos Figueroa. Sonido Gaitán. Ya nos vemos. Ándale, parece por José Martínez. Saludos, amigos. Oye, qué rico. Amigos, tambores, trompetas. Andrés el Deco, el Fernando Flores. Y toda su comitiva ya en Cope. En Santa Mónica. En el mundo Ándale para Alejandra. El Sandero Maya.
Para Elías Condado. Dile rico que sabor. Oye, ¿cómo dice? Suelta sabroso. Qué ricos sabores parece Charlie. Entérate el rayo Naucal Balón para Verónica Duarte el Franco. Un beso preciosa, dice. Respondiendo a Iván Duarte. Ándale Raúl Rangel, la cumbia que querías, compadre. Vaya para el disco móvil René mi ahijao. Como la pasa Raúl Rangel. Esa es la que querías escuchar, compadre. Así se llama. Ándale para Jorge Hernández. Saludos con el amigo Morse. Hasta Villa Nicolás Romero. Ándale para Andy Carrera. Saludos cordiales. Desde Tehuacán, Puebla. Oye, qué rico que sabor. En esta noche sabrosa, la presencia, sonido afro y el remedio de los sonidos en Naucalpan, Epifanio Flores, la voz que conquista, vamos bailando con sabor. Así se llama. Oye, qué rico, qué sabor. Vaya para Jesús, DJ Cita. Bailamos. El lindo de Epifanio Flores. Chévere, que chévere. El disco móvil René y ahijao Raúl Rangel. El programa la noche de hoy en Entérate Radio, Naucalpan, México. Llego dijo a Perilla que mango ya soy malo que esto. En aquel huevo camuca la canina ya se puso. Amigos nuestros, pues no sé qué sucede hoy. Me habían dicho que 4 temitas. Sí, nada más déjenme colocar esa melodía, mi gran amigo, el señor Afros, con todo el respeto que usted me merece. Tengo listo y preparado ya un temita que desde hace bastante tiempo quería yo trabajarlo. Y pues es un tema viejito, un tema que para mí me trae bastantes recuerdos y me trae bastantes recuerdos de mis hermanos. Así es de que esa noche el señor Fruco y sus textos, vamos a bailar y a gozar sabroso este tema. Con este tema termino mi participación hoy en esta noche en Entérate Radio Naucalpan. Amigos nuestros, damas y caballeros, vamos a escuchar una versión sabrosa, una versión que lleva por título Corazón de Araña Negra con el señor Fruco y sus textos. Vamos a gozar sabroso, bailamos. Oye, qué sabor. Esta noche bastante contentos con el padrino, el señor Afro. Oye. Sabor, así se llama. ¿Qué quieres? Te digo que la cosa Tiffany Salsa y Carnalito Félix, hasta Isabel y Chamapa. Ya nos vamos. Aquí la presentación del rebelde de los sonidos en México.
el camarero Martínez, el chile de caramelo, el chile esta noche allá en el Copen, segundo B, en Santa Mónica. Como dice el famosísimo Mover, grandísima visita. Nos vemos el próximo 1 de febrero en el Salón La Fortaleza, hasta allá arriba en la Chacona. Agradeciéndole con todo el corazón a mi gran amigo Fernando, el pionero mayor en Naucalpan, sonido afro, con todo respeto. Y el mito sabrosón dice que ¿qué? El Señor fue con suceso y se llama Corazón de Araña Negra y suena sabroso. Oye, sabor. Ándale para Sonido Caimán, en este Pozalco. Sonido Troyano, en Puebla Norte, con Titlán, Izcalli, México. ¿Qué? Ándale para Gregorio Molina, esos pasaduras, en Teca. Son las voces de piano. Ándale, qué rico. Allá para los Ciris Lima, en Igual Ivanov, y su nueva rumba. En la colonia El Blanco, a mi carnalito, en el famosísimo Tanque, hasta la colonia Pensil, la Madonna de los Ojos Rojos. Oye, qué sabor. Mi carnalito Juan Gabriel Villasana, gracias por los buenos deseos, en el Molinito de Naucalpan, México. ¿Y qué? Ándale con sabor. Llegamos el viernes ayer a Zona Rica, en el 25 de enero, transmisión en vivo y en directo, vía Facebook y su fascinación, mi carnalito José Pepe y su sonido Júpiter. Nos vemos en la Zona Rica. ¿Y qué? Ándale, carnalito, sonido Superbote. De Valenzuela y Gaitán. El señor Eduardo Laguna. Esta descarga antillana. Y mis grandes amigos de Esencia Antillana. Agonízase hoy. Oye, qué rico, qué sabor. Hasta ahí nada más, amigos nuestros, el tema que nos dijo Corazón de Araña Negra, un temita del señor Fruco y sucesos. Así es que, amigos nuestros, llegamos al final de nuestra participación hoy en esta noche súper especial. Agradecerle que luego el padrino, el señor Fernando, sonido afros. Bravo yo. Bueno, la patadita de la buena suerte, con la gracia bendita de Dios. Tengo la mente Iniciamos nuestro nuevo proyecto en este 2019, Epifanio Flores al rebelde de los sonidos en México. yo que la
voz que conquista en todo Naucalpan, el estilo único de los sonidos. Y canto con grande dolor. Bárbaro yo me creo que la tumba es el cerro lleno. Bárbaro yo. No me resta más que agradecerles, amigos nuestros, al señor Paso Ochoa por haberme dado la oportunidad de presentar ese nuevo proyecto. A la bellísima Andrea Ochoa, mil gracias. Mi carnalito el Charlie, por decirles con todo el corazón, que nos den la oportunidad de presentar nuestro trabajo y nuestros proyectos, siendo Entera de Radio una de las plataformas pioneras en el ambiente cibernético en Naucalpan. Tengo sangre de africano y canto con grande dolor. Pues aquí mi presentación, amigos nuestros, no me resta más que dejarlos en buenísimas manos. Él es el señor Fernando y su sonido afros. Así es de que adelante, mil gracias y que Diosito me lo bendiga, don Fernando, donde quiera que se presente, y ahí andamos en la jugada. Mil gracias. Bueno, pues damas y caballeros, muchas gracias, compadrito Epifanio. El rebelde de los sonidos de Naucalpan en México. Bueno, para mí un verdadero honor y placer ser padrino, compadre. Muchas gracias por ese detallazo, se lo agradezco mucho. Muchas gracias. Esta noche, ya lo que nos resta de tiempo, vamos a trabajar algo de la música rica, música sabrosa para todos ustedes, amigos que ya nos escuchan. Bueno, pues vamos a mandar un saludo muy cordial para la familia Allende, hasta allá, hasta Xonacatlán, el amigo Gaby, ¿ok? Vamos a bailar algo de la música rica, sabrosa, algo de la música salsa que tenemos preparado en esta super ocasión. Vamos a bailar lo que dice la salsa de Indestructible. Venga, qué sabor. Cuando la vida se sufre una herida, porque se pierde sangre querida, en ese momento coge, estima en tu mano, echa para adelante mi hermano, la ayuda de nueva sangre. Ándele para Fernando Franco Cruz. Cuando en el alma se siente un dolor, por la Adi Carrera. Ándele Martín Rumba Cortés. piensa que todo es posible, con la sangre nueva está la fuerza indestructible. Oye, Piensa que todo es posible, con la sangre nueva este tema para la amiga Fanny y los amigos de Esteren, de Chegaray, el Chocorrol, sonido afros, gracias. porque se pierde sangre querida, sangre nueva, indestructible. Hay un hilo que seremos y yo sé que llegaremos, sangre nueva, indestructible. Yo traigo la fuerza de mis camiones, a mí me llaman el invencible, sangre nueva, indestructible. Aunque no tengo guía del Superman, métame mano y ya veré. Y que salsa rica. Indestructible. Oye. Venga esos cueros. Indestructible.
amigo Cote. ¡Qué sabor, qué sabor! Oye, qué sabor. Este tema para Alan Flores, ese Poppers. Al amigo Gregorio Molina. Hasta ahí nada más el tema de Indestructible para todos ustedes. Bueno, pues vámonos rapidito, damas y caballeros, con los saluditos para todos los amigos que ya se encuentran en sintonía. Bueno, pues vámonos rapidito, vamos a bailar algo de la música rica, algo del señor Fruco, para todos ustedes, Fruco y sus besos en esta ocasión. Venga ese sabor. Al saber que no lloré, fuiste tú la desgraciada, hoy tú eres la despreciada. Presumiste conquistando cosas de tu pasado. Oye, qué sabor. Eres una inconsecuente mujer. Para el Picasso de Azcapotzalco, las micheladas Quirós. Nos vemos el viernes por allá, Dios mediante. Venga, qué sabor, dice rico.
allá en casa, a mi sobrino Iván, Evelyn, este tema para Martín Rumba Cortés. Manzana, vengo sin bailar. Bueno, pues damas y caballeros, esto está llegando al final ya casi. Esta noche tenemos saludos, dice para Sonido Público y Pepito Mix. Bueno, pues vamos a bailar algo, vamos a presentar algo para todos ustedes, en especial con mucho respeto se lo quiero dedicar a todas las personitas, son mis amigos que, compadres, de cierto modo hemos perdido un ser querido. Este tema lo quería poner desde hace mucho tiempo, pero no se había dado la oportunidad. Vamos a presentar este tema con mucho respeto a todos mis amigos, compadres, familiares, amigos, que hemos perdido a un ser querido, ¿ok? Este tema es algo de la música salsa, algo del maestro Rapi Levi, así es que este tema para todos ustedes. Este tema mi compadrito Tarango, Tarango, échale compadre, un abrazo. Este tema mi compadre Pedrito Rosas y Don Chuchito Rosas. Siento una pena profunda que me embarga el corazón. Un buen amigo, un compañero, un hermanito ha fallecido, algo le dio. Oye, qué sabor. Tus compañeros le pedimos al Señor que te tenga en su seno, que te dé su bendición, que te tenga en su seno, que te dé su bendición. Es una salsa brava, salsa dura, con mucho sentimiento. Dice. Este tema de Lex Luthor, el Fábula, Grupo Bogotá, al amigo Germán. Este tema para Alex y su sonido Skipper. Oye, qué sabor. Échale trombón. Échale trombón. Mira cómo baila el señor Paso Ochoa. A ver. Lleno total. Pega su cuero. Al rebelde de los sonidos de Naucalpan. Y comienza
empieza la historia, compadre. Epifanio Ruiz. Aloncito Vega. Amistad Latina. Mi compadre Don Hondureño. No llames la atención, no sigas provocándome. Que ya voy comprendiendo cada movimiento. Me gusta lo que haces para conquistarme, para seducirme, para enamorar. Bueno, pues damas y caballeros, Vas causando efectos. tenemos saludos, dice ¿Sabes cómo me Alfredo Monroy de Carey. Saludos, compadre. y que para verte invento mil excusas hasta que venga que todos mis sentidos por esa prueba el mundo. Bueno, pues vamos rapidito y vamos a presentar un tema de música salsa. Yo creo que con este nos despedimos, ¿verdad? Ok. Bueno, pues este tema, a toda la gente enamorada, a toda la gente que su novia lo trae de cachetes en la banqueta o lo trae pateando, no sé cómo los traigan, pobres amigos, ahora nos hacen sufrir mucho, ¿ok? Este tema para todas las chicas y todos los jóvenes enamorados en esta super ocasión. Vamos a bailar un tema que estamos trabajando en cabina, se llama Amor, Amor Secreto. No pienses en la gente. Oye, ¿qué salsa? No, Algo rico, sabroso, meloso. Sonido afrontamiento México. si nos amamos, ¿por qué razón ahora tú y yo nos separamos? Digamos, El señor de la salsa dice: vamos censurando el gato. No hay motivo para dejar de encontrarnos. oye, qué sentimiento. Que siempre nos llamamos. Que pasen los días, que entregar el corazón. Sé que casa Oye, sin valor para decir qué es lo que pasa. Sin poderme confesar que otro nunca se amor secreto. Oye, no es justo que acabe lo que nos puede perder. Un secreto y no estoy de acuerdo con que sea. dile que sabor. A todos los amigos que tienen un amor secreto, yo no, porque me pega mi mujer. Nadie podrá borrar jamás lo que sentimos. Oye, No debemos ser brazo a torcer sin secreto. muchas gracias, señor Paso Ochoa. No, Muchas gracias, amigo Charlie. para dejar de encontrar Gracias, Andrita. en aquel lugar que siempre nos firmamos. En el mar de los mismos, entregar el corazón. Sé que es difícil tener que salir de casa sin valor para decir qué es lo que pasa. Sin poderme confesar que otro nunca se Próximo viernes en las Micheladas Quirós. Allá nos vemos. Adele a los Casapachangas en Naucalpan. Mi amigo Guácala. Adele para sonido super chubo. Hugo Quevedo. Un amor tan lindo no debe terminar. No acabes con nuestra historia, porque el secreto es más bonito. Amar secreto es mi amor, más bonito será.
romántico, romántico. Olvida a la gente que nos quiere separar. No podemos acabar este hermoso amor que la vida nos regaló. Salsa con mucha miel. Andele para Kenia Solís. Mi compadrito Pablo Figueroa. Los Gemelos Fantásticos. Sonido Gaitán. Buenas noches, compadres. Con nuestro amor secreto. Complacido, compadre, amistad latina. La salsa que te gustó. Dice. Amor secreto. El señor de la salsa para ustedes. Ritmo. Mira qué rico. Bueno, pues damas y caballeros, por la invitación, muchísimas gracias. Bueno, pues nos vamos para allá, ¿verdad? Ok. Nos vemos la próxima, muchas gracias. Hola, hola. Ah, ya ven, Charlie, cómo cambian las cosas. Ey. Ah, ves, te digo. Necesitábamos Ahora sí escuchar tenemos de música. hombre. Sobre todo. La verdad es que fue un programa muy bueno. Don Epi cada vez me sorprende más, de verdad, que si le echa emoción, le echa enjundia a todo esto del ambiente sonidero. Es su pasión, su pasión. Y entonces, a mí me gustaría que nos regalara sus redes sociales para saber dónde podemos ubicarlo, para que lo sigamos, pues, para que sepamos dónde anda, qué travesuras anda haciendo y como es el rebelde, pues siempre tiene que dar algo de ¿Cómo qué se anda hablar. revelando? ¿Cómo se anda revelando? Vamos iniciando, vamos a abrir la página, obviamente, nos vamos a instalar una página en Facebook, ya posteriormente les estaré mandando los datos, porque ahora sí que esto, la verdad también a mí me agarró de sorpresa el hecho de que yo tuviera una reunión con mi hermano y llegáramos hasta el punto de que, pues, ¿sabes qué? Pues tú échale, porque yo ahorita me quedo. Me fue difícil, sí es bien difícil, y el nombre de Rebelde pues me quedó simple y sencillamente una ocurrencia, porque entre mis hermanos, 4 varones que somos en la familia, pues creo que soy el más atrevido, el más latoso, el más picadón de todos ellos. A pesar que ustedes conocen perfectamente a Román, pero ahí andamos haciendo travesuras. De hecho, con mi hermano tuvimos una infancia inolvidable, algo de lo más hermoso vivido. Por eso es que yo a ellos los quiero, los estimo demasiado y siempre voy a apoyar la dinastía Flores, que hoy en día, bendito sea Dios, estamos pues haciendo un poquito de historia ya en Naucalpan. Cuesta trabajo y ahora lo que nos va a costar más trabajo es mantenernos y continuar adelante. Y agradecerles a todos. Mientras tanto, yo pues ahorita me encuentro como Epifanio Flores Ruiz en Facebook de momento, y ya posiblemente les estaré mandando mis datos para que tengan ustedes también la página y me ayuden y me echen la manota para continuar adelante. Mil gracias al señor Afros, al señor Paso Ochoa, a ti, mil gracias, y a mi amigo Charlie también les agradezco con todo el corazón. Siempre me ha caído bien. Aquí se ríe y se mofan. Antes, ahorita me la perdonaron, pero quién sabe que venga más adelante. Es que ahorita era pena, no de que aventarte al ruedo así. Ahorita dijimos, blandito, ¿sí, Andrea? Sí, ahora sí para la otra. Oye, hay que con tratarlo todo. con amor, con cariño. Se avienta ahí al... No, por eso hoy me controlé, porque dije, no, ahora para la otra, ahora sí le vamos a tirar, pero con todo, a llenar. Así que se trae un topper. Pues, cascos, rodilleras. no. Qué bueno que me escucharon eso ustedes, pero bueno, quiero agradecerle a ambos por habernos hecho una
tarde, noche increíble. De verdad, gracias por su música, por venir a compartirla con nosotros. Y bueno, gracias a usted, de verdad, un placer tenerlo aquí. No, al contrario, muchas gracias por la invitación, señor Paz. Valio, todas las ganas del mundo y cuentas con uno para lo que se te ofrezca. Ahí estamos. Conste que dijo desde que puso su primera canción, este muchacho viene duro, viene agresivo. No, anda bravo, anda bravo. Es lo que me gusta y me nace del corazón y eso es lo que les proyecto en todos los eventos. Para que la gente baile y disfrute, y yo creo que eso van a los eventos. Yo creo que si vas a un bar no vas a ir a persinarte, ¿verdad? Hay que ir a bailar. La característica de los Flores, ¿no? Sí. Están trabajando en el sonido y están bailando. Están cotorreando, están haciendo relaciones públicas por todos lados. Viven. Sienten, lo que hacen lo sienten y lo transmiten al público. Eso es muy bonito. Yo soy un poquito más reservado, yo no bailo. Pero bueno, yo sé que ustedes se quedaron con muchísimas dudas y que posteriormente vamos a tener la oportunidad de aclararlas cuando podamos invitar nuevamente al señor, pero sobre todo seguir apoyando acá a Don Epi, que yo creo que no es nuevo, dicen por ahí no es nuevo, ya está bastante, ya está correteado en este ambiente sonidero, pero bueno, fue un placer haber tenido a Sonido Afros y al rebelde de los sonidos de Naucalpan, nuestro tremendísimo Epifanio, y por ahí atrás que no se dejó ver a nuestro amigo de Sonido Tiffany, y a las dos personas que están de aquel lado, de verdad. Su hijo y su seguidor. Bueno, pues bienvenidos también a Entérate Radio. Un placer haber estado con ustedes, haber pasado esta grandiosa noche, Charlie. Yo sé que no te gustan terminar los programas. Dice Luciano Nazario, saludos desde Salón Lucianos. Saludos a la gente de Salón Luciano, por supuesto, ahí está. Saludos, dice Tunga, quiero una torta de queso de puerco, madrina. No hay. No hay. Dice por ahí Luciano, dice, compadre Afro, ¿te acuerdas de la pista Sortija? Sí. Ahí está, los recuerdos de la gente que está en sintonía con nosotros, pues yo no puedo hablar de eso. Ni siquiera. ¿Dónde andaba? Yo se ve más como el izquierdo, que está allá. Como que se fue para otro lado. Ahí está. Charlie, muchas gracias por acompañarme en un programa más. Claro que sí, pues agradeciendo a todo el público, a toda nuestra gente que está en sintonía con nosotros. Agradecerle a estos dos exponentes de la música de los sonidos en México y en Naucalpan, por supuesto, el señor Afros, y pues todos los mejores deseos para este nuevo proyecto. Y ahí está, ya saben ambos que Entérate Radio es su casa cuando quieran aquí. Está luego como que dedicado a plática, Andreita, exacto, ¿no? Con exponentes grandes ya de... Vamos a traer al Alma Tellano y a Fer. Sí. Y hacer un programa bonito, así que todo esto recuerden que es para todos, toda la gente que nos sigue en redes sociales, por supuesto la página Entérate Radio. Sigan compartiendo el video para la gente que estuvo chambeando, porque hay mucha gente que todavía no llega de trabajar. Al rato vean porque estuvo de agasajo este programa. Yo soy su amigo Charlie y por supuesto nos vemos mañana en las locuras del pan, Andreita. Y el jueves no se pueden perder la hora sonidera porque va a estar Disco Móvil Guarare, así que... Tifeu desde Y Perú. además en Esencia Grupera va a estar este grupo Tifeu. Estos muchachos acaban de regresar de una gira que tuvieron ahí en Lima, Perú. Entonces, por acá los vamos a tener para que nos platican su experiencia, cómo se la pasaron, cómo los trataron por allá, les gustó, no les gustó. Y pues ya, todo ellos nos los van a contar. A ver si me trajeron una peruana. No te trajeron nada. Tamal. Nos vemos en la próxima, cuídense mucho, bye. Gracias.